College igego kwarigania ase intake ya January you Ibwata chikosi ao Bunabono Agricultural and Environmental Studies, Mechanical and Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication na wigo ase ensema ya Building and Civil Engineering, Nkwege bale Plumbing, Masonry, Carpentry and Joinery, Building Technology, Civil Engineering na wigo Water Engineering ase ensema ya Computing and Informatics, Nkwege bale ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security na wigo na Network System Administration ase ensema ya Electrical and Electronic Engineering, Nkwege bale Electrical Installation na wigo Electrical Engineering ase ensema ya Cosmetology, Nkwege bale Hairdressing, wigo mbabwate Fashion Design ase Hospitality and Tourism, Nkwege bale Food Production yani Cookery na wigo Food and Beverage Production. Asa Marieta Ngorogu James Barari Nyakundi ya principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College eye gotoka Alimongoni, Kitutu Masaba North Sub-County, Kitutu Masaba Constituency, Nyamira County. Abana baino bali ba college school ya class 8 gose form 4 batagiye universities achate yo babere isiko ekiagera bone gase Kitutu Masaba ntobwate chikose zichene kono cy'ububundi cyonsi. Abana nkwakana bali kibese ne serikali wetera the government scholarship nkwaye bali chiloni cyo basoma wetera help higher education loans board ne kibese cyo mwana nkwaye wale kiri kitokoroka out of pocket ekyo mwana gotumia ko menye school urendagera na gwakane se nyomba komenya egento kende abana nkwaye bali chi constituency bursaries and even county government bursaries ekyo applications chirororo naba bunge bunabono mu bungo Kitutu Masaba constituency bwana honorable Clive Gisairo we are committed sana aso go support abana bagocha Kitutu Masaba egende Tanganyika tabiri ngo mwana ndo kwense gocha Kitutu Masaba we kawe bursary in full inda abana baito January intake negendereta abana bali bakoso school January mwakaribishwe ndogendereta na intake na application sinchigendereta asamange nabo okubatalira ase school yiga kose obakirisi migwetras kinamba cyabo 0743480999 kose 0782490068. Mwancho muligerali neli tuko olia alamisi tariki 11 letukeli molioka magega yense ya Kenya gochengera amoyega goteli tuko olia Jamhuri Day rira chikabali tuko olia angyo nabo igo mwancho muligerali tuko olia lero ase amatemu amatanga nikigima agichusea anyaka baga kubwato kwa gosama chibu ya matemu anyaka baga kubwato kwa hamono muwaziri wechisemi musike Julius Migoso gamba ayo anyaka baga gwikaranswa amo na boro kigwa gwetani milioni yamo na as omo wasiri chinga kyali kubwato kama matemu yo niganyaka baga kwaneke buna nigo aboro kigwa abangi banyo baga gweta amatemu yo asanyaka baga tabuna nigo balinge emyaka eliganira abange babo miaka 14 nabo igo 15 abo nabo igo nyaka baga tabuna nigo abana abanyaruka baragande ko kole bijasa matemu aya gwetania abana abamura ayo mwancho murigereri negati yato kaligeneri tukolia lero kubatakana amono kosoka kwa matemu ayo asentune ntangani kegima se omurobelio CPC oyo jagatuma CPC kolinda bane gole CPE oyo onyara kabaga goika ase gose ase omwako gocha wagochikanya bakwaregani gwagocha ase ekrasi ya kirasi kekomi gose senior secondary asentune ntangani kegima inse omurobelio yo omoya igane kiunga chinsabiro mwancho murigereri chani ngongoro kwaro ne toto nyaingiri otokubata na kwanza mimejerio nigakorwa Wilson Makori kolendeli tangani kegima
aya ni gatiana kwariganirie ase kionga chinsabire emagaro ya lero. An approaching expectation grade is sufficient for learners to progress to senior school pathways that require basic competencies in the subject areas. Omuwasiri bw'ekisemi Musike Julius Migoso gamba gosokia amatemu amanene agichesea rituko ria lero asa abanyaroka barekana gokoria buya kobwa abamura. Amaswali chanancha koba abarimi be Victoria Nyansiongo gotware gikaro gyo gosieka omwaka ase babole mabolia mange igoro yekemerie kigie chae nambaro abagotu batanyare kuike batabwati nebese lakini asingi encyumushimwaro dubyanga tihare tibinti bimasinani yangega abananchi be wodi yabogeka ime yebunge ya Kitutu cha South County ya Kisii gosegeto gwesokia anakugendera kwelikia konyora ibibande. Mwanjo murigele kionga chinsabire togochaka ana amangana igoro yo kubwato kwa matemu akejesea ayo nyara kwa gakora rigori tukulia lero hamono muwasiri wechemi Musike Julius Migoso gamba ase amatemu ayo niko aboroke gwetani milioni ya moba ikaranste ase amatemu go saba korata amatemu ayo ase abange babo barekanete gokoria buya kolengana hamo ne chingwana chaye muwasiri Migoso gamba boigo niganyaka bakwane kyabuna asa amatemu ayo abana banyaruka niko banyerolekanete gokoria buya kobwa abana abamura ase mirimo 10 igoro iye ose ase mirimo 10 igoro ye mirimo 12 eyu baikaranste boigo niganyaka bakwane kimna mirimo yonsi nigo yana kigwe ese ogochikwane kimna abarki wabwa aba grade 9 ko chibali gosoa grade 10 umwaka gocha gose senior secondary munagotume muliketo Daniel Onteri Ukwana ime yumoche Nairobi ritukulia ero chingaki chokobwatoka machibu ya matema yo gosi nigo chingaki cho agokeira machibu ayo nogo chakigwa komorobori moya wa masomo uyo ateba urachi gokonya borokigwa konyora migerio jingencha sobogima kolenganigwa nechiro jichigasiga Kenya. The CBE follows the structure of 2 years in pre-primary, 6 years in pre-primary school, and 3 years in junior school, and another 3 years in senior school. CBE is a transformative educational framework designed to equip our learners with the skills, values, and attitudes necessary to thrive in the 21st century. Omentabuna inse yoborai wabono sekta yichisemi nigo yagendere gokoria buya kigima na marubabo na chukubaikira gochakira chitariki 20 kobali baga osoekera si gikomi gochakira chitariki 12 echomotinyu motangani omwakonde. Placement exercise will start next week and is expected to be completed by the 20th of December 2025. Asense mwende nigago kerege tambokero kebubwatani awaigo babegetomokia soko ene kebuna umurobeligo mugima akorekire buya ekyokera amachibwa yo kubwatukwa litukolia lero. Ladies and gentlemen, on behalf of the Ministry of Education, I'd like to extend my heartfelt appreciation and gratitude to the officials from the Ministry of Education, the Ministry of Interior and National Administration, the Ministry of ICT, the Teacher Service Commission, and other stakeholders who have played a vital role in the successful administration of this year's assessments and examinations. Asa borokiwa baiga emilioni emo chiribu emiemo na 30 chiminye na 50 na kienda chiribu chimisano 52 na 5 na 3 chiribu isano nemo na 30 nigo barabomura ni chiribu chimisano na 50 noyomo chimisano na 3 na 20 na kienda igatiabo n'abanyaruka ase county ya Nairobi yaligetie umubaro munene waboroki wabwo nkuru baterega sene kyagatembe kurega ase county ya Nairobi letrane nguru kwa Daniel Ontiri.
na mwanjo muligere kubwatikana muno gosokegwa kwa matemu ayu ritukuria lero nigo skuru ya Timiza Preparatory ya Nyarakaba gekogokera ogokore biasa matemu ayu ase banyarakaba bagotumanya buna omworaki wa Michelle Ombuna nere onyaritukabaga koba oyo mobose bali bagorite matemu abuya asanya tukabaga gwita emiremo ayonsi eyu anyarite koba gagokora. Tunashukuru sana kwa siku ya leo. Tuna furaha jinsi mnavyoona tulipo hapa, tuko shuleni. Mimi kama mwalimu siku ya leo tumejawa na furaha zaidi kwa sababu mwanafunzi wetu ni kama ameibuka wa kwanza katika nchi nzima. Ukiangalia katika mtaala wa umilisi utapata kwamba zile alama ambazo wanafaa apate ni alama 72. Na mwanafunzi wetu amezoa zote. Kila kitu ni kama amefagia kila kitu. Kwa hivyo kama shule tuna furaha sana siku ya leo. Tumeshindwa hata Nchendo mwiburi Timiza gaika omwana nakuru ku Michelle Ombuna. Na ndinta itegwa kere serikali yaitunga mbia mono asokoreta amasoma ya maiya aya competence based education. Karutu gwetenga matemo yango sokari tukoria rero anene mono umuwaziri oito umuwaziri ogamba injira ya soki gasoki amatemwa ase injira ya renge highly professional erinkiatoa kero twachigo check using the assessment number yo mwana twamanya konyorango mwana abwate 72 points eyo ya match na mangana ari twatebigu na waziri wambanga ekero konyoru mwana anyorire chi point 8 igo mwana ni ganyorete chionsipi na ndo toeresanga ase system eri enkoro oyino mwana obwate straight A. My name is Michelle Ombuna, grade 9 candidate, the first cohort. First things first, I want to thank God because without him we wouldn't have been here. We thank him for the gift of life. We thank him for the gift of good health. We thank him for the gift of giving us sane minds because without him we would not have been able to be here and to get this good result. So all praise and appreciation goes to God first. I would also like to thank the Timiza management for helping us to be able to walk this journey. They have given us very competent teachers since we began from this school because I came here from grade 7. I've been here for 3 years and I would like to say that so far this has been the best school I've ever been to since my education journey, and the teachers have really helped us. I would also like to thank the support staff of Timiza, the cleaning, because they ensure that we have a very nice and conducive environment for learning. I would also like to thank the support my parents gave me because they ensured I had all the resources necessary for learning, and I would also like to thank my other relatives for the encouragement, for the prayers, and everyone else who ensured that my education journey was a success. Tigangiriri wagereria bene goteba buna omo director Timiza igongo ngogete siri tukoria rero amatemwa akire 9 asokire umwana oyomo uwa kora matemu ayu iganyora 72 points. Yani anyora AA onyendiri arenge 844 igi A chionsi kana konyora more than 95% kire subject ke chire kianda iganyora chionsi bit 95 and above iganyora the point ekera bakolang chi point chire chi point 8 times 9 learning areas ichi chikomeke 72 points. Mancho muligere tugotikana nayo yogosoka kwa matema gichiseri tukoria rero nigo namba enyinge yanyarakabaga gosokia chinsemo chia irianyi ejiye gotoka imeye ward ya Bogeka ebunge ya kitucha South County ya Kisii munenjira ya moyo kwene kibunango nyora bale gosengo nyora bale ebibande na igo nkobwatikana amo nugo chiga kurwaso umuraibu ensena boigo ewisara yoborendi baime una mu Kenya onde bwa statake iri gwakanigwa habeza chinde chino chinga kya kwiri kya kubwata ebibande muligito diponi asanya na mange okuburwa kw'ebibande nigo gukoirera bange gutanyora obokoreri ananikurwa sechiabisi che serikali
abamenyi be location ya Irianyi na boigo location ya Bogeka gutuke bunge ya Kitutu Chache South nigo bareneke bakogokera maya yomurai wense Dr. William Samuel Ruto korusia ogwakanira omorobirio oikerana ase kenyoro kia ria manoti. Ni Janet Naliaka Mironga Chief Irianyi location gambia abami mtoto ukorana wegasi. Tunashukuru President kwa nafasi hii ambayo ametujalia kuwave hizo pesa zenye zinashughulikia mambo ya vitambulisho. Watu wetu wameshika vitambulisho bure. Tamareta Marungu Fred for Irianyi Bogeka ward Kitutu Chache South. Lero twabate exercise kyo kubatie bibanda. Kwanza tuwakire serikali yetu ngambu yamano ase okuweva levy yo wa kubati kebanda 150 iyi arenge nditaso mwananchi. Ya kabere twanyore demand y'abantu batekwate kebanda lakini transport kogenda paka lyo bisi tutakonyara. Nonyinabo omurobiryo igani igororekanire gokeja egurubenene ase binyoro. Anangoro kuferonika kemuntonyego. Egetambuliso kyane gyasirete na butimbu atibesa ngo ikira town ngwake no musumi gwaito Frederick Marungu ngambi ya mono sana so batorenta angega twanareko batoko bwata Remo Fred Masio ngambi ya mono soko tuikirya angega twa mochanda sana asoko toi transport kuchudungu mbale gaiga mbaba bali batasomete lakini bagote miaka 18 batagwatie kebanda mba konyora government services muntu nare gaigo ruarete lakini obado kibanda ta konyora sha twatigara gutwara obokongo ase community kurengana no kugania okonene koraroro korwa sabamenyi chinsemo ao serikali nigo ya buri gwegenderere koenana. Naomba wapate kuongeza siku ili wale ambao wajafika hapo wapate kufika. Nambaro abagotu batanyare kuike batabwati nebesa lakini asingi encyumushimwa rodubyanga tihare tivinti bimasingani yangega iyo twari goteba na indinga bono banta bamba kwera gaki na inde akore kya chamente na bantu bandi barona barobaga ni tugumi na rodi abantu kirwase kirubukigenderete kubwata abale mafu sabali batasomete bonsi asebe kubona abantu basemigwa obuya bwo kubwate bibande nabo igokwererwa kugundua kwamba watu wetu wengi hawana vitambulisho. So ni ombi letu kwamba tufanye hii mobilization sana kwa ground ili watu wetu waweze kushika vitambulisho kujitayarisha kwa sababu ya kura ambazo ziko mbele. Imeturahisishia kazi maana tumepata watu wetu hapa kwa wingi. Onde wensi buranche achiche tubwaterane nande torereri tukulinde ega tukonya abananchi banyore kebande ega basoke baberigeri keraba bate government ai kureka se ward ya Bogeka ebunge ya Kitutu Chache South eliane nkuru kwa Dipon Asanya. Abamenyi ba nyanjwa omwanju muligari abo bale ase mubaga bweji bunge isato yo bunge ya Kitutu Chache South ebunge nyali bale chache aboge bunge ya bonchali nigo basokena kwemurunganiria gosina kwemurungania asogoteba buno nigo babere bagotigara maiga ke magendero nigwanyaka bakoboria nigo bagende bakoboria banyaka bakoroserigwa amagendero sinsemyo osibakwenekerigwa amagendero sinsemyo no mono koroserigwa chipara na boigo koroserigwa amache bakonyo. Marieta anengoro kujari mbiri kurwari nyanjwa nkanyanjwa na ngwere Kitutu South ana magendero na wako na wakorwa jinse ndoje Kenya kirase lakini mtu na nyanjwa twebirale magega kwanya karo seriguno ne jipara amaje one jistime mete kogwa Caroline Mora bono muna ntubugata abana ntwana korra pasari echo muntu wate pasari waje kwabekere inigo waruo bosa kwatebwirie ta kwae gochukuri bwati kwatebuna ganya rieta rio no bisirire genda asegete goko minyoka iga kende nki ikirenge kana kiagara twajaga iga bogetutu yeito yerandire maiga sana bagendero arita gakeira kora twanya kunyara pakaboni getemba aria talipara tubwate gutirimo kagocha daraja mate etomige geta ase binte binge actually angocha tokonya turigeria rore shida yeto ntubwate opuna na tokonya na enderi kyabuga to nkuno komoigutore nabwate omoyo kogokonya abantu na maskini na abantu ababa kebono tokina bono tubwate abana bakibiasare bike ntwe n'abantu abamenyi banyanchwa nyanchweye
iga tore orobebe rwabanjari n'abanyari bari lakini ntomanyiri togochikobori kende twatebigwe n'abanyari bari togochikobori kende twatebigwe n'ababo gitutu n'ababonjari lakini rende bono twarorire ng'a we want a change na twebire turang'e naso mupaka iguru one twebire maega samagendera nakorekana asandi abana to kere no muntu akure abantu bari banyanjugura ari bamenyete nyanjugura iga tugweta nyari bari no mubere twamenya goicha goikachinka kanyoro umuntu ratokonya umuntu wate amancho muligereria maboria mange niganyaka bakupoli kwa chinsemo chia Nyansiongo nabalimi ve factory ya Nyansiongo abanyaka bagotwara egikaro kyo gosieka omwaka asabanyaka bagokwanira nemono igoro yo bolimi bwe kemalikie chae nabo igo ebonus yibanya tukaba bakonyora ase omwaka oyo amaswali tenancha koba in this factory yabeire igoro mono sana as compared what is delivered chikiro irenga chikoba delivered in this factory then omanya kuligereria na ki okulika abafanyikazi bakokora egasi ase factory yetu in the year 2024 and 2025 how much money was spent asamangana a maintenance in the factory na procurement, how was it done? Ukiangalia note number 3, note number 4, hiyo cost of sales. Kuna hiyo piga imeandikwa 925 million. Hiyo ni ile value ile chai ya tukua tumeuza wakati tukifunga mwaka. Lakini tumelipa mkulima. Tumemlipa initial payment, tumemlipa mpaka bonus. So, hiyo pesa hatujapokea kutoka mahali popote. So, tutafanya aje ndio tupate pesa hiyo 1.3 billion tulipa mkulima last time tumulipe. Tutafanya aje? Lazima tutakopa. Alafu uliza watu hapa watawaambia. Hii chai umelipwa kama sahi umelipwa mshahara ya last. Factory chance pi season buneye kujimayanga omwaka oyo oikecha ya begendense. So it's not only Nyansiongo, it is countrywide. Endo kiabete eishunja lengo kama director akaira a factory coating na ekina ngeragambura kini ekoti gache karwada singa ekina igecha kugambwa umutinyo gocha kulingana na sheria ya koti egento kerikoti kerikugambwa anywhere Manjo muligereri hoikarabo nigo tokenda asense mentanga niyo mutimoko tokera ntanyaka batokenda na mangi otosko cha Sukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College igego kwarigania ase intake ya January eyu ebwata chikosi ao bunabono Agricultural and Environment Studies, Mechanical and Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication na wigo ase ensema ya Building and Civil Engineering nkwegeri bale Plumbing, Masonry, Carpentry and Joinery, Building Technology, Civil Engineering na we go Water Engineering. Ase ensema ya Computing and Informatics nkwegeri bale ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security na we go na Network System Administration. Ase ensema ya Electrical and Electronic Engineering nkwegeri bale Electrical Installation na we go Electrical Engineering. Ase ensema ya Cosmetology nkwegeri bale Hairdressing we go mbabwate Fashion Design. Ase Hospitality and Tourism nkwegeri bale Food Production yani cookery na we go Food and Beverage Production. Asa Maria Tengorogu James Barari Nyakundi e principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College eye gotoka Alimongoni, Kitutu Masaba North Sub-County, Kitutu Masaba Constituency, Nyamira County. Abana baino bali ba college school ya class 8 gose form 4 batagiye universities acha teyo babere isiko ekiagera
bone igase Kitutu Masaba ntobwate chikose zicheme kono chiobubundi chionsi abana ngwakana bali chibese ne serikali wetera the government scholarship nkwaye bali chiloni chiogosoma wetera HELB Higher Education Loans Board ne chibese cyo mwana nkwaye wale chiri tutokoroka out of pocket ekyo mwana gotumia kumenye skuru golendagera na gwakane se nyumba komenya egento kende abana nkwaye bali chi constituency bursaries and even county government bursaries ekyo applications chirororo naba bunge unabono mu bungo Kitutu Masaba constituency bwana honorable Clive Gisairo we are committed sana aso support abana bagocha Kitutu Masaba egende Tanganyika tabiri mwana ndo kwense gocha Kitutu Masaba wekawe bursary in full inta abana baito January intake negendereta abana bali bakaso school January mwakaribishwe togendereta na intake na applications inchigendereta asamange nabo okubatalira ase skuru yiga kose obakirisi migwetera sinamba cyabo 0743480999 kose 0782490068. Zuku, home of quality entertainment with reliable internet and affordable satellite TV across the country. For $29.99, get your satellite TV dish and decoder with strong signal. Enjoy crystal clear channels, kids shows, sports, local dramas, Nollywood, Nat Geo, and more for $4.50 per month. Mwancho mulike karibu asansa mega ya kabere ya kionga chinsa ibere na nigo abasae gwetania merongene kurwase egwodi ya baschache yogotoka ebunge ya abobasi kaunti ya Kisii banyakaba kogokera amegire banyakaba kanyora asinsemo gose asichinjara ao ime ye bunge yo ya babasi na iga nigagocha chingaki abasaya bange bale aserusa na nigo muroboro yonsi osirwa nere chesva agwaro oyuo boigo obwate ekerenga gyo gochikoligia chikura ase chinsemechio unagotumurikito samiyenda no mugoko gochia asa abanyakenyero banyagancha egotoka ase wodi ya baschache imeye bunge yabo basi asaba konyegete gwetera aso konyorera amasomo unokomina okogingera nebinde gwetera ase omwana siasa Jasper Gwaro gombo ya mono mheshimiwa sako toretere klasi ya saru mono na kwirinde na kugingira addressing yonse no cross chinchara me ka kilege konyal go baka gutwigili twanyal ko ba toko maya kirege tumeifanya kwa mwezi moja na wiki moja ngwa kero mugambi tumbi ya mono asinginja to ile skirira tukonya subu mwetu na watu atige biticha bikanora chinyeni boni geto kugora mbu yangure chinyeni lakini mbwate gento kira ngonya subu amen aborokigwa 45 nigo bakonyegete elio banyarako babagwekinia ase amagimabo na nilikuwa na wanafunzi 45 and I thank God. Unajua ukiita watu wakuje kufanya kazi hawezi, wakuje kujifunza hawezi. Nigo basegetera bamwabo asogosoma chikosi cy'amaboko ekikira bakonye kwenyorera engeria aba murabande ko baseminga anya koro chikosi endekere aseboniga genda osuororo onyare kwegera no enche talinge gimete kirigende enacha koba kingo somigu mpaka nanyale koba gingo manya igondo bono mwaro de gase yoku ya maboko ne bwate besa nandi kina kiuka na ba restekere tu achagete class okori gasio ya hair dressing as mtu aromoyo tali uko betere. Sasa na mimi nimejua kushuka sasa, hata nisipoenda darasani nifunze ama nikipata hiyo kazi ya kufunza bado tu nitaendelea kushuka niongeze pesa ya matumizi tu, niko na familia. Sasa naona hata walimu wenzangu wenye mtapata kazi
tusishikilie hiyo kazi peke yake. Tuko na vipawa vingi ambavyo tutafanya mpaka tuendeleshe maisha na familia zetu. Then vijana na washauri, kazi ni kazi by the way. Nilikuwa naona salon si kazi, lakini my teacher here aliniambia salon ni pesa na aliniadvise asensemo ya Jasper nigagokeire igekorekio gekogera nigokera chikokonya abange elibae konye asa magimabo tutaito sirio botaka kurwa family chetu nenge kwa narate kosi yega kosi skill yega abana baito basome banyora at least ye kipawa ose talent yogo chokora chimutua taribo mambingo na more moigore beach salon chain mumina taribo lakini abaratire kosi kamneye etige nonya babe pisiga patike noya bore byo bore paraga tubande youths n'abantu abanenko bachi mono kabisa yatutikane amangano borebi turengedinga n'ikigastoka tari bitayita kwa maya nigasabira abasaye kubwata chikura eli banyarako babako bachora abaraya baya chingaki chirebosyo abantu baito soka mu bwate chikura asobonge ina resira yo kinyetu katubwate ko reporter yegetasene kiyaga tembe Jensam Miyenda Mwanju muligereri goikara buno tokorera amangana maye kionga chinsa ibere kuri ntogwerana ngonyegana sanga tore amange na Dr. Kana Mose Onsariko kurwa senyekta World Fit this center ase umurobori bwo kumenya uko yakaba chanu gotoska cyane Baraka ninjo ninjo yetembe ninjo dorome ninjo banana man ninjo bagina ninjo ye koboko ke munu wale tata ekerio tabwati ngoke bekere tange kitaraso munu nkerikiao okay ye koboko ke munu wale beka munwa kibwatere mboto gai ke koboko ke munu wale tiga kebeka koboko kebeke munwa njo no bwatere gento koboko iga kebeke munwa ke koboko ke munu wale kerio tabwati igo tubwati tiona ko kabeke bintu getabu igo tutara korera gazi itoko na bura beto mbigo konya akimugusia tena ge koboko ke munware njoge ko koboko njogo na kutabererie binte bigabwaye kebe bwatere mboto kintu kubwate ge korera gazi na giago konyire mugia Baraka ninjo ninjo yetembe ninjo dorome ninjo banana man ninjo bagina ninjo Sukuru ya Kitutu Masaba Technical and